wabarakatuh. Halo teman-teman, perkenalkan kami dari kelompok 7. Di sini kami akan membuat video latihan teknik batuk efektif dan latihan teknik nafas dalam untuk memenuhi tugas kami keperawatan dasar pada semester 2 kali ini. Selamat menyaksikan. Efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Tujuan dari batuk efektif diantaranya pertama, mengeluarkan semua udara dari dalam paru-paru dan saluran nafas sehingga menurunkan frekuensi sesak nafas. Kedua, menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Baik, jadi untuk batuk efektif kali ini ada alat yang harus kami siapkan, yaitu perlak, ada handuk kecil, kemudian bengkok, handspoon, dan yang terakhir ada tempat untuk sputum. Permisi Ibu, apa ini benar dengan keluarga dari pasien Ibu Nelly? Ya baik, jadi sini saya Vita sebagai perawat yang akan membantu Mbak Nelly untuk melakukan batuk efektif. Dan mungkin sebelumnya apakah Ibu berkenan untuk saya membantu Mbak Nelly dalam melakukan tindakan kali ini? Ya Mbak, silahkan. Baik. Permisi Mbak. Sebelumnya apakah benar ini dengan Mbak Nelly? Baik, permisi ya Mbak, saya lihat gelang pasiennya dulu. Baik, benar ya Mbak. Jadi di sini saya akan membantu Mbak untuk melakukan batuk efektif. Sebelumnya apakah Mbak bersedia untuk saya lakukan tindakan? Permisi Mbak, untuk tindakan yang akan saya lakukan ini perlu memposisikan dalam posisi duduk. Apakah Mbak berkenan untuk saya bantu atau bisa melakukannya sendiri? Baik, akan saya bantu nih Mbak, permisi. Baik, permisi Mbak, bisa mundur sedikit. Baik, permisi Mbak, saya tutup badannya. Baik, mungkin untuk tindakan pertama bisa ikutin arahan saya. Mungkin Mbak bisa tarik nafas. Tarik nafas, tahan 1, 2, 3, hembuskan. Lagi tarik nafas, dalam hidung. Tahan 1, 2, 3, hembuskan lewat mulut. Sekali lagi tarik nafas dalam lewat hidung. Tahan 1, 2, 3, hembuskan lewat mulut. Baik, mungkin untuk tindakan berikutnya untuk batuk efektif akan saya berikan
arahan dan saya contohkan sebelumnya, saya contohkan terlebih dahulu ya. Baik Mbak, sebelum tindakan dimulai, saya pasang ini dulu ya. Misi. Misi Mbak. Mungkin Mbak bisa pegang ininya. Jadi untuk tindakan kali ini itu cara melakukan batuk efektif ya. Jadi tangannya seperti ini. Kemudian tarik nafas. Tahan 1, 2, 3, hembuskan. Lalu tarik nafas lagi. Dalam lewat hidung 1, 2, 3, tahan, hembuskan. Lagi tarik nafas dalam lewat hidung. Tahan 1, 2, 3, hembuskan. Lalu yang tarik nafas selanjutnya nanti terakhir Mbak bisa batuk, lalu bisa dibuang lewat sini ya. Baik, mungkin itu sudah saya jelaskan ya Bu, bagaimana cara untuk melakukan batuk efektif. Nah, kemudian nanti di sini saya berikan wadah ini untuk Ibu saat batuk nanti. Jika yang keluar itu adalah ludah bisa dibuang di sini, tapi jika nanti yang keluar adalah dahak atau riak Ibu bisa dibuang di sini ya. Permisi. Mungkin bisa dimulai ya Mbak. Tarik nafas dalam lewat hidung, tahan 1, 2, 3, hembuskan perlahan lewat mulut. Kembali lagi, tarik nafas perlahan lewat hidung, tahan 1, 2, 3, hembuskan lewat mulut. Baik, sekali lagi kemudian hembuskan Ibu. Batukan ya 1, 2, 3, tahan. Baik, batuk. Baik, yes. Baik Mbak, mungkin untuk batuk yang pertama ternyata yang keluar hanya ludah saja dan mungkin dahaknya belum keluar. Jadi mungkin tindakan tersebut bisa diulang sekali lagi ya untuk mengeluarkan dahaknya. Baik, mungkin bisa dimulai. Tarik nafas dalam lewat hidung, tahan 1, 2, 3, hembuskan lewat mulut. Lagi tarik nafas dalam lewat hidung, tahan 1, 2, 3, hembuskan lewat mulut. Baik, sekali lagi kemudian batukan. Tarik nafas dalam lewat hidung, tahan 1, 2, 3, hembuskan lewat mulut. Bisa batukan. Baik, mungkin karena dahak Ibu sudah keluar, jadi tindakan sudah selesai. Jadi bisa saya ambil Ibu. Misi. Setelah tindakan selesai, apakah Ibu terasa lega? Baik Bu, sebelum permisi saya lepaskan ini handuknya. Misi. Permisi Bu, saya posisikan kembali seperti semula ya. Misi. Baik. Mungkin nggak bisa tiduran. Baik Mbak, gimana perasaannya setelah melakukan batuk efektif kali ini? Apakah terasa ringan? Jadi mungkin batuk efektif kali ini, tindakan saya kali ini sudah selesai. Dan nanti jika ada keluhan lagi di waktu yang akan datang, Mbak bisa hubungi saya di ruang perawat dan mungkin bisa meminta tolong kepada salah satu anggota keluarga untuk memanggil saya. Sebelumnya, terima kasih. Saya kembali dulu ya Mbak. Ayo,